Hospital atangin LRM hospital atangin ruang a rawn thleng chiah Robert a pawh ruang phur ah a rawn tel ve nghal thei a ni damdawi lam atangin a mak khawp mai chawhma inkhawm a chawhma inkhawm te pawh a kal a a ban inkhawm ban te pawn kawng a kal a thianpa te nen te pawh an infiam zuk zuk a kei te chu ka pa in a ka awm tur thu hi in hre lo em mi te a ti a. Room ah a lut a, a fapa ten a tawngtai a an ti a, a tawngtai a, a tawngtai lai chuanin a tlu tawp mai a ni an ti. Hetiang hi a lo ni zui ta mai a ni. Mihring hian kan hmachin kan hriat loh zia leh mit khap kar pawh hi kan thu nih loh zia a lang chiang thin khawp mai. Joseph Saiminthanga a ruang nen in a thleng a ni e. Pawi tak tak a ni. Amah lainattu leh khawngaihtu te thenrual tha te kan pungkhawm nghal tuk tuk a. Tunah hian a in kuangin a in hruai luh nghal a ni a chhung lama ding awm te an lo ding thap a an sawi tak ang khan chawhma te pawh a inkhawm a chu inkhawm banin a hawng an thianpa kawng a kal te pawh a au a kei te chu ka pa in a ka awm tur thu in hre lo em mi te a ti a tiang hian i zui ta mai a ni mak khawp mai. Ka ta Lalpa a ṭha a ni, aw ka tan a ṭha a ni. Ka kong te tluangin lang lo mahse, Hei hi ka hre reng min enkawl ṭhin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha ber e. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha ber e. Ka tan Lalpa ṭha ni. Ka fate uniform tur te vawiin lamah Zofa kan va ngaihven ve kan va kal a, cheng tam tak man a ni a, mahse ropui ka ti em em chu kan rawngbâwl ve theihna a ni a tiin kan lei tum anga kha min present tawp mai ni. A hlu ka thil tuk a, ka hre rei ngawt in ka ring a, ka dam chhungin ka theihnghilh tawh in ka ring lo a, Zofa te, Zofa dawr te, Pathian in awmpui cheu sela, veng cheu sela, Bible ah chuan ka hming avanga Pathian hming avanga tui sikno khat lek sengtute hnenah pawh Lalpan a let tam taka a rulh tur thu a sawi a. Tui sikno khat lek a ni lova, in thil tih hi thil hlu tham tak a ni. Chuvangin tisa leh thlarau ah Lalpan lo veng cheu sela, chu chu ka tawngtaina tur a ni fo tawh dawn a ni. Pathianin malsawm cheu sela, nangmahni avangin Lalpa hnenah lawmthu kan sawi a ni. He thil hi puangzar lo theih niin ka inhre lo ve a, anmahni lam phei chuan an duh miah lo a, amaherawhchu ropui ka ti a, ani chu tui luang kianga thingphun a hun te a rah thin a kha, mit tak tak thil tak tak a lo ni tih hi a chiang thin a, a ropui ka ti a, mahni intheihnghilh vek a, mahni lam hek a. Lalpa tana hlawk zawk tura ke pen thin te, mahni hrehawm pawisa loa mittui nena chanchin tha feh chhuahpuitu te hi Lalpa hian a lo theihnghilh lo, a lo hre reng thin a ni. Hei a chiang em em a ni. I dai ngam leh dai rawh, i rah chin apiang i ram a ni zel tawh ang. I i chanchin hlui leh thil dang zawng zawng kha chu liam rawh se, an pawimawh lo. Tunah khan i buaina lai ber chu tunah khan a ni. Engtin nge Pathian nena kan len dun thei ang? Engtin nge Pathian thil tih theihna leh Pathian ropuina a taka temtu hmutu ka nih thei ang tih hi hmaan atangin i zawng tawh thin a ni. A chhanna chu hei hi a ni, tho la, ke in kal ang che. Chu zawng chu a chhanna chu a ni. Mi tam tak an lo kal a, min rawn zawt thin a. Engtin nge hetiang dinhmun harsa tam tak hi i pal tlang theih bik an ti thin a, sawi tur ka hre lo. Ka pal tlang dan sawi tur ka hre miah lo. Nimahsela khang thil min delhtu zawng zawng kha inhneh tir ka tum miah lo. Tin chu mai ni lo a, Lalpan ti rawh a tih chu ka ti a, sawi rawh a tih chu ka sawi a, kal rawh a tihna chuan ka kal mai. Pathian thu ang chauhin ka nun kha a nge ni a sang thei ang berin Lalpa thu ang chauhin ka kal a, thutlukna pawh chutiang zel chuan ka siam a, tah chuan ka hriat loh hlanin awlsam tein Lalpan hnehtu ah min lo siam thin a ni. Tunah hian chu chu i hmaah khan a inchhawp. Chu nun chu engmah hian a ngam zo lo. Harsatna in a ti hrehawm zo lo a, lungngaihna ten a ti mangang zo lo va, tlakchhamna ten a ti beidawng zo lo. Chu nun chu khawvel hian a ngam ngai lo a ni. I hma khan a awm. Tho la, i ke in kal rawh. Lalpan a lo nghak che a ni. Apa.